Assalamualaikum teman-teman, welcome back to my channel Staroma. Apa perasaanmu jika ada orang batuk di samping atau di sekitar kamu? Sebenarnya biasa aja. Jadi di video kali ini aku akan menjelaskan bagaimana etika batuk atau bersin yang baik dan benar saat kita bersin ataupun batuk. Kita bisa memercikkan ribuan bahkan jutaan partikel kecil, partikel kuman yang bisa menyebar ke lingkungan sekitar kita. Jadi tanpa kita sadari, kita itu misalnya kalau batuk atau bersin, kita itu menggunakan kedua telapak tangan atau malah bahkan sama sekali kita nggak menutupnya, yaitu tutup mulut dan hidung menggunakan lengan dalam baju. Jadi kayak gini. Seperti itu. Kedua, yaitu tutup mulut dan hidung menggunakan tisu. Jadi contohnya kayak gini ya. Setelah kalian batuk atau bersin, buanglah sampah tisu yang tadi itu ya ke tempat sampah. Kemudian gunakan masker selalu, dan cara menggunakan masker yang baik dan benar yaitu seperti ini. Jadi ini mulutnya itu, mulut sama hidung itu ketutup semua kayak gini ya. Nah kayak gini. Nah seperti ini penggunaannya ya. Teman-teman ingat bahwa penggunaan masker itu tidak boleh melebihi 8 jam. Kalau misalnya masker yang sekali pakai kalian harus buang. Kalau misalnya masker kain kalian boleh cuci ulang kayak gitu ya. Dan gak bosen-bosen aku ingetin untuk kalian selalu cuci tangan ya. Bisa menggunakan sabun di air yang mengalir atau enggak cukup menggunakan hand sanitizer aja. Sebelumnya aku juga udah pernah bikin videonya ya, 6 langkah cuci tangan yang benar. Itu seperti apa? Kalian bisa cek video aku. Kali aku ingetin, kalian jangan sampai membuang ludah ataupun dahak di sembarang tempat, dan itu sangat menjijikan banget ya. Oke, itu aja penjelasan dari aku. Untuk kalian, tolong di like, comment, and subscribe. Dan jangan lupa di share juga ya. Thank you.